Ndaangc mbuo jiez gorn yie oix dorh mbuo mangc mv deix i kuaaiv fangx. Mbuo jiez gorn mangc dongh zaaix wuov bung ndaangc oc. Zaaix bung ndaangc mangc gaax buatc haaix nyungc. Mv dungx mingh naaic gaax meih yaac mv heng nqox meih buatc haaix nyungc, yie buatc haaix nyungc, mv dungx naaic, meih ganh nyei m'zing mangc. Mv maaih zuqc, mv maaih dorngc. Mangc gaax zaaix bung wuov kuaaiv fangx mbuo buatc haaix nyungc, fai buatc mbu'ziex nyungc. Mangc longx oc. Se gorngv mbuo m'deix maiv dauh dangh muoz-ziux, gorngv dangh muoz-ziux nor, oix zuqc sortv njang muoz-ziux. Yie dangh jienv muoz-ziux gorngv duih mbiungc liemh fai maaih mbiungc fai muoz-ziux ndorn haaix ndorqc haaix yaac mangc maiv njang, mangc mv buatc benx aqv. Mangc gaax, zaaix bung naaic meih mbuo buatc haaix nyungc? Yiem zaaix bung kuaaiv fangx mbuo buatc mbu'ziex laanh mienh fai mbu'ziex dauh mienh? I laanh. O, haaix dauh buatc buo laanh? Uu, nyungc buatc i laanh wuov deix ni, benx m'zing mbuov nyei mienh fai? Zungv maiv zeiz. Dongh buatc buo laanh wuov deix meih mbuo maaih tin-fingx gingx fai? Zungv maiv zeiz. Dongh wuov buatc i laanh wuov deix ih zanc buatc buo laanh fai? Buatc aqv orqc. Horpc zuqc buatc buo norm hmien, zeiz nyei haah? Buo norm hmien. Horpc zuqc buatc buo norm hmien. Maaih norm domh hmien se dongh wuov dauh ong-gox nyei, ninh nyei biorngh-njang nyei hnangv yie nyei nor. Ninh nyei mba'biei, yie nyei baeqc mv baac mv ndongc ninh nyei baeqc. Ninh nyei mba'biei gauh camv yie nyei, yie nyei m'nqorngv gauh njang ninh nyei. Ninh nyei mba'biei baeqc nzuonx nqa'haav nqaang wuov, naaic benx yietc norm domh hmien, gox nyei hmien, zeiz nyei haah? Liuz yiem naaic domh hmien, ninh m'dauh ong nyei mba'zorng wuov, aengx maaih yietc laanh mienh. M'dauh laanh mienh zoux haaix nyungc? Ninh geh jienv maaz. Wuov dauh ong nyei aa baa benx maaz. Buatc aqv orqc? Mv nzunc buatc cuotv naaiv fai? Buatc aqv. Jangx ndaangc wuov mv buatc, mv nzunc buatc aqv. Liuz aengx maaih dauh homc jienv suang yangh bueix njormh. Buatc aqv orqc? Nziex haih benx yietc dauh yungh in gueiv ba'jang buov in beuv mingh bueix njormh deix. Mv gunv hnangv nor baac, mbuo naaic hnangv fai? Buatc mbuo naaic hnangv. Aengx buatc haaix nyungc? O, aengx maaih dauh maaz. Ziangh mi'aqv fai? Mbuo naaic hnangv fai? O, maaih mienh buatc ndaaih, buatc suang. Haaix dauh mv buatc m'diuh ndaaih fai mv buatc m'diuh suang? Ninh nyei nqorngv, ninh nyei mba'biei baeqc benx suang. Ok, longx aqv. Hnangv naaic tiuv daaih mangc meih mbuo nyei mbiaauc bung. Tiuv daaih mangc mbuo nyei mbiaauc bung, mv nzunc mangc gaax, meih mbuo buatc haaix nyungc? Mangc longx oc, maaih camv nyungc nyei naaic gu'nyuoz oc. Maaih daaih, maaih mbu'ziex norm hmien, maaih mbu'ziex norm hmien? I norm hmien. I norm hmien, bun cing gorngv i laanh mienh. Maaih laanh aeqv, gueic jienv mangc mingh wuov ndaangc go nyei dorngx, zeiz nyei haah? Liuz aeqv, wuov norm domh hmien wuov, ninh nyei i norm m'zing naaic benx haaix nyungc? I norm m'zing benx i norm biauv. Mbuo naaic hnangv fai? Kaeqv fuqv fin-saeng siou jienv nyei, dongh ih zanc mbuo njaaux mv deix naaiv siou jienv, zuov yie nzuonx mingh liuz, ninh oix fungx bieqc YouTube. Ninh oix fungx bieqc YouTube mingh, bun meih mbuo dongh oix muangx wuov deix nzuonx mingh aengx panh tei duqv muangx. Liuz wuov dongh piatv wuov deix wuov haih duqv muangx. Ih zanc naaiv mbuo buatc naaiv se Kaeqv fuqv fin-saeng ninh siou jienv nyei, deix oix bungx bieqc wuov dienx taaih. Ninh oix bungx njiec wuov dienx taaih liuz mbuo haih mingh dienx taaih wuov koi mangc. Mv baac yie hnamv daaih ninh mbuo nyei, se gorngv dingc daaih nyei ziangh hoc hnangv nor nor yaac oix zoux ei nyei. Hiuv duqv dingc hnangv nor nyei fai? Gaengh hiuv oc. O, hnangv nor nor mbuo, hnangv nor mbuo za'gengh ei naaic aqv. Mbuo ziangh hoc yaac horpc nyei. Mbuo bangc naaiv dingh hitv njiec nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo ih ndorm maaih maengc ziangh jiez sin daaih. Yie mbuo nyei sin zaangc yaac zoux gong nyei. Yie mbuo nyei m'zing yaac njang haih buatc jauv nyei. Yie mbuo nyei m'normh yaac muangx duqv waac haiz nyei. Yie mbuo nyei jaan, yie mbuo nyei mbungv daux mbungv nyatv corc zoux gong longx nyei. Yie mbuo haih jiez sin yiem yie mbuo nyei coux yangh jauv faaux taux naaiv gu'nguaaic leiz-baaix dorngh daaih, juangc jienv buoqc zaangc Ziouv liuz, yaac duqv jiez gorn mangc taux lingh wuonh bieiv zeiv maengc. Corc maaih camv nyei yie mbuo mv gaengh duqv gorngv. Yie mbuo oix dingh hitv njiec nyanc luqc aanx hnaangx. Liuz njiec aanx yie mbuo aengx oix borqv jienv mangc taux 10 diuh lingc bun taux benx bieiv nyei mienh. Laengz zingh Ziouv ginv naaiv deix mienh lunx mienh nyei bieiv cuotv daaih yiem ninh mbuo jiu-baang, benx jiu-baang nyei div zuangx mienh, daaih juangc jienv hoqc. Njiec aanx yie mbuo oix mangc ndo nyei mingh, mangc muonc nyei mingh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei kauv hoqc. Ih zanc yie mbuo oix dingh njiec, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec benx nyanc benx hopv nyei mienh. Ninh mbuo gengh cuotv qaqv camv haic, njiec buonv camv haic, diev jienv zouv nyanc zouv hopv bun yie mbuo juangc jienv taan Tin-Hungh nyei fuqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic duqv zipv fuqv nyei wuov deix, yaac aengx maaih qaqv nyei, wangc siangx nyei, njiec aanx aengx borqv hoqc jienv mingh. Ceng meih taaih meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.